Þetta er með Orra Sigurjónsson. Orri, það erfið rútileikur á morgun. Leiknir, hvernig leggst þetta í þig og hópinn? Bara mjög vel. Við erum á fínu rönni svona, allt í lagi, þannig að þetta bara spennandi leikur. Og góður, séu þetta í síðasta heimaleik á móti HK 3-0. Þið ætlaði að fylgja því bara eftir? Já, það klálega stefnan. Fá hérna 3 stig. Við eigum nú ekki sjálega góða minningar frá viðregnum okkar við leikni þar að sjá síðast ári. Þeir unnu báða viðregninnar bæði heima og að heiman. Það þarf að laga það. Já, það er ekkert annan laga það, sko. Við erum ekkert að fara að tapa um þeim eitthvað. Það gengur ekki. Þetta eru kannski með bullandi sjálfstraust núna. Þeir nýbúin að slá út Pepsi-deildalið út úr bikarnum. Já, það svo sem getur allt gerst í bikarnum, sko. Það allt annað kemur á deildinni, þannig að ég bara... Góð tilfinningu verið leik. Deildir allt annað handleikur. Það nefnilega hann, sko. Eins og við læruðum hérna í okkar bikarleik. Gegn ægi, sko. Þannig að það getur alltaf gerst í þessum bika. Það tilur ekkert í þessar deild. Við þurfum heldur ekkert að hafa áhyggjur á honum þetta árið, en eða sigur það auðvitað ekkert annars í hindi greina. Og ekki hveitt þetta þossara sem eru á höfuborgarstæðinu að mæta á hveitingur. Jú, endilega. Það telur allt. Þið þurfa að því að halda. Það þurfum klálega að því að halda. Gangi ykkur vel. Takk fyrir það. Ekki bara sáttur, heldur himinn lifandi á dekkjum frá Yokohama. Þú fær Yokohama dekkin hjá dekkjahöllinni og á dekkjahöllin.is.